Écoutez, faites silence, la triste énumération de tous les forfaits sans nom, des tortures, des violences, toujours impunis hélas, du criminel Fantomas. Lady Beltham, sa maîtresse, le vit tuer son mari, car il les avait surpris au milieu de leurs caresses. Il coula le paquebot, Lancaster au fond des flots. Sans personne, il assassine, mais Jules, aidé de Fandor, va lui faire subir son sort, enfin sur la guillotine. Mais un acteur très bien grimé, à sa place est exécuté. Un phare dans la tempête, crouler les pauvres bateaux, font naufrage au fond de l'eau, mais surgissent quatre têtes, Lady Beltham aux yeux d'or, Fantomas, Jules et Fandor. Le monstre avait une fille, aussi jolie qu'une fleur, la douce Hélène au grand cœur ne tenait pas de sa famille, car elle sauva Fandor, qui était condamné à mort. En consigne d'une gare, un colis ensanglanté, un escroc est arrêté, qui est devenu le cadavre. Le cadavre est bien vivant, c'est Fantomas, mes enfants. Prisonnier dans une cloche, sonnant un enterrement, ainsi mourut son lieutenant, le sang de sa pauvre caboche, avec saphirs et diamants, pleuvait sur les assistants. Un beau jour, des fontaines soudain chantèrent à Paris. Le monde était surpris, ignorant que ces sirènes de la Concorde enfermaient un roi captif qui pleurait. Certains secrets d'importance allaient être dits au tsar. Fantomas, lui, le reçut calme, ayant pris sa ressemblance, il remplaçait l'empereur. Quand Jules l'arrêta sans peur, il fit tuer par la Toulouche, vieillard aux yeux dégoûtants, un Anglais à grands coups de dents, et le sang remplit sa bouche, puis il cacha un trésor dans les entrailles du mort. Cette grande catastrophe de l'autobus qui rentra dans la banque qu'on pilla, dont on éventera les coffres, vous vous souvenez de ça? Ce fut lui qui l'agença. La peste en épidémie ravage un grand paquebot, tout seul au milieu des flots. Quel spectacle de folie! Agonie et mort hélas, qui a fait ça, Fantomas? Il tua un cocher de fiacre, au siège il le fit cela, et roulant qu'à un quart, malgré les clients qui sacrent, il ne s'arrêtait jamais, fiacre qu'un mort conduisait. Méfiez-vous des roses noires, il en sort une langueur épuisante et l'on en meurt. C'est une bien sombre histoire, encore un triste forfait de Fantomas en effet. Il assassine à la mère de l'héroïque Fandor. Quelle injustice du sort, douleur poignante et amère. Il n'avait donc pas de cœur, cet infâme malfaiteur. Du dôme des Invalides, on volait l'or chaque nuit. Qui c'était? Mais c'était lui, l'auteur de ce plan cupide. User aussi mal son temps, quand on est intelligent. À la reine de Hollande, même il osa s'attaquer. Jules le fit prisonnier, ainsi que toute sa bande. Mais il échappa pourtant à un juste châtiment. Pour effacer sa trace, il se fit tailler des gants dans la peau d'un trophée sanglant, dans de la peau de main de cadavre. Et c'était ce mort qu'accusaient les empreintes qu'on trouvait.
À Valmondois, un fantôme sur la rivière marchait. En vain j'eus le chercher, effrayant vieillards et mômes. C'était Fantomas qui fuyait après le coup qu'il avait fait. La police d'Angleterre par lui fut mystifiée, mais à la fin arrêté, fut pendu et mis en terre. Devinez ce qui arriva, le bandit en réchappa. Dans la nuit sinistre et sombre, à travers la tour Eiffel, Juve poursuit le criminel. En vain guette-t-il son ombre, faisant un suprême effort. Fantomas échappe encore. Dans le casino de Monte-Carlo, un cuirassé évolué, son commandant qui perdait voulait bombarder la rade. Fantomas, c'est évident, était donc ce commandant. Dans la mer, un bateau sombre avec Fantomas à bord, Hélène, Juve et Fandor, et des passagers sans nombre. On ne sait s'ils sont tous morts, nul n'a retrouvé leur corps. Ceux de sa bande Beaumont, Bec de Gaz et le Bedeau, le rempart du Montparnasse, ont fait trembler Paris-Rome, et Londres par leurs exploits se sont-ils soumis aux lois. Pour ceux du peuple et du monde, j'ai écrit cette chanson. Sur Fantomas, non le nom, fait tout trembler à la ronde. Maintenant vivez longtemps, je le souhaite en partant, allongeant son ombre immense sur le monde et sur Paris. Quel est ce spectre aux yeux gris qui surgit dans le silence? Fantomas, serait-ce toi qui te dresses sur les toits?